menjawab pertanyaan dari sobat kicau, saya sepilkan isi dari cabut gratis ya. Ada tempat makan minum, ada semprotan, ada kaki karet, ada stopper sangkar, ada pion, ada tempat telur kenari, ada gantungan, ada ini tempat kroto, ada rantai, ada pion stainless, ada kerodong, stopper, macam-macam ya isinya. Pokoknya kalau berbelanja di sini dapat cabut gratis banyak. Nah ini